بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram samiin, murubbi kiram, aziz ahbab báiyain, añár maa boinain, zedúne niki e awaz fúnor, acá gorí Allah jalla jalaluhu onoráre khéirot raikké bóliyóre Allattú sual gorír, Allaye onorár zahiri batini hájotoré fura gorí dibolla. Alhamdulillah, e makta ibá 5 lomboror makta, ze makatior mazé niki añára góror mazé nizor nofsor uore, malor uore, rizikor uore, fuaindor uore keéngorí uore borkot aní fariyum, iínor asbab boyan gorá zadde éçe bútottu. One dinor mazé hobar uzu banor ze, homse hom fañs bar fañs okto numazolla, maiya ók morot ók, iín ebbe homse hom. Taib hodúne uzu zodi íbattú kúlon diyó zailói, ar mottó uzu banar. Noóle kerat foribólla, Kuran foribólla sailé uzu banar. Ar zedúne mosóidot goilto sar uzu banar. Tóile zetúbar tuñí uzu banaibá, ar zetúbar gusúl goríba fúañti uzu banaibá, kucíc goríba de e duwá foijjó. E duwá, subhánallah, afsús, ulamaye kerame hoódde íbar cánor mazé íba duwá sunna mahjura, sunna mahjura mani e sunnot iín goróya bicí homi giyé goi. Am boóut sunnot ókkol loiyóre amol gorá za, lakin hodún sunnot becbák maincé amol nogoré. Baaz afsús, baaz talabatul ilm, fonná foçá laikká manúic foijjonto e sunnot iín loiyóre amol nogoré. Sunnot iín ki? Tuñí zodi uzu banaiyó de óite gile, ibá hádis Hozorot Abu Musa al-Ash'ari, Imam an-Nasai rahimahullah tañíye rewayot goijjé, Imam al-Albani rahimahullah tañí ibá kobul gorá zade hádis bóli hoiyé. Hozorot Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu tañíye hoódde, أتيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بوضوء. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccí uzur faní loiyóre. Nobiye uzu goríbolla. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallame uzu banaiyé. Uzu bananor baade ki hoiyé? اللهم اغفر لي ذنبي. Sóiya ze. E duá ibá tinnúa lofzó. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. Hozorot Abu Musa radiyallahu ta'ala anhu tañí hoódde, يا نبي الله, ó Allar nobi, سمعتك تقول كذا وكذا أو تدعو بكذا وكذا. Tuáñre hoóde fúinni de tuñí uzur baade e kisimma duá goró. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde, هل تركت شيئا؟ أو هل تركت شيئا؟ E duá ibá mazé añí hoóde kessú cúri diyí né? Duá ibá mani cámel. Ibár mazé, اللهم اغفر لي ذنبي. Ó Allah, tuñí añár gunáre maf gorí do. ووسع لي في داري. Ó Allah, añár góror mazé añár góroré farot gorí do. Góroré farot gorí don mani ki? Góror mazé rizikore, góror farot gorá mani góror mazé aramot tákon, sokunot tákon, ferecanit no tákon. Endilla ódode Allaye góroré dhoóñr gorón. Iín beggúlor niyamot. Éçe bútore, duar bútore fuain suain boncó boçíbolla yiáno góle goi. Endilla Allaye zominoré dhoóñr gorí de fán, mani góroré dhoóñr goré fán, góror, yáni tuñí zeto eto bec niyamot óde yiánor mani yó góle goi. Tóile ووسع لي في داري. Yar baade hoóde وبارك لي في رزقي. Ó Allah, ze rizikín more dila, iínor mazé borkot do. والبركة النماء والزيادة. Bec boçái don, boçón. Asé de iínor mazé homi nuaiyón, iínor mazé boçát tákon. Tóile e duá ibá fottí uzur baade baade goijjó. Gusól goríleyó, gusól goríle éçe uzu goródde, íbar baade yó goijjó. Kiyólla? E duá ibár mazé ze borkotor sabab asé, yián añára hárai feli. Etolla bóli Imam al-Albani rahimahullah tañí e hádis ibár boyan gorónor baade Sahih al-Jami' or mazé boyan goijjé, innu hádis ibá sóiyi hoi baade hoódde bicí maincór góror mazé borkot homi giyé goi de kiyólla, Nobir e kisimma sunnot iín loiyóre amol no goré de tolla. Tóile acá gorír báiyain bóinain, añára sunnot fúinni. Uzu bananor baade ki hoiyum de? Allahumma gfir li zambi. Ó Allah, mor gunágin maf gorí do. Tuñí zodi Arobi zubanot hoi no faille, añárar zubanor mazé cíki lo. Ó Allah, mor guná maf gorí do. Ó Allah, mor góror mazé, górore farot gorí do. Ó Allah, mor rizikor mazé borhot do. Allahumma wassi' li fi dari wa barik li fi rizqi. Tuñí zodi daiman wa abadan e kisimma dua iín magoddo tugile, dua iín gorát tákoddo tugile, bi iznillah, Allah jalla jalaluh onor góror mazé, onor háyator mazé, onor zindigir mazé, onor malor mazé, onor rizikor mazé, onor fuain suaindorore borhot nazel goríbo. Acá gorír sunnot fúnonor baade amol goríyum. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Añára to fúniyo fari, saiyó fari, lakin goróya bicí hom. Allaye hoódde, goróya ókkole honikka zodi honókkan waaz fúinne de óito gile, yíanor mutabek amol goijjé de óito gile, yían hoóde íballa bálai óibo, aró hoóde dinor mazé sabut táibolla bóliyore sabab bonibó, aró hedayotor rasta bonibó. ولهديناهم صراطا مستقيما. Acá gorí Allah jalla jalaluh añárar rizikot, añárar malot, añárar boncót, añárar háyatot, añárar górot beggúlla borhot dibolla. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.